Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua, nyob rau huv Zoom, nyob rau huv Kooj. Hnub no ua Vajtswv tsaug lub nplaj teb muaj ntau yam hloov tab sis peb suav dlawg tseem nyob ruaj khov kho ib yam li qub hab. Ua Vajtswv tsaug. Peb yuav lug kawm Vajtswv txuj lug, peb yuav lug kawm txug Vajtswv, peb yuav lug nrhav Vajtswv. Tab sis lub sij hawm no fuab cua rov qaab pauv ces lub cij dlaab rov qaab, lub qaa rov qaab zoo no, thov mej zaam txim hab thov Vajtswv paab kuv hab. Cov ntsab lug nuav yog Vajtswv lub suab hu rau peb Moob, tshwj xeeb yog peb Moob. Vajtswv hlub peb kawg, es kuv muab nyeem rau peb noog raws le kws Vajtswv qha rau kuv hab Vajtswv tau siv kuv yom. Mas nwg has le nuav, mej nov lawm nuav yog ib txuj nkauj na, kuv cuab lub suab ob peb kaab rau peb noog tso, kuv mam le muab nyeem rau peb noog. Nwg has nuav, nwg has tas, lub nplaj teb nwg yuav rau puv tsug, lub nplaj teb Tswv Yexus tub yuav lug muaj rhuav, Tswv Yexus yuav rhuav, rhuav kuv puv tsug. Lub nplaj teb ntawm no yuav nyob tsis ntev lawm, ib tsoom kwv tij Moob suav dlawg. Nuav yog lub suab pib, nwg has le nuav, nwg has tas, lub nplaj teb nwg yuav raug puam tsuaj. Lub nplaj teb Tswv Yexus tub yuav lug muab rhuav. Tswv Yexus yuav rhuav, rhuav kuv puam tsuaj. Lub nplaj teb ntawm nuav yuav nyob tsis ntev lawm, ib tsoom kwv tij Moob suav dlawg. Ca le lug, ca le lug, Tswv Yexus yuav lug, yuav lug. Tsis paub thaum twg nwg yuav lug txug. Lug txug, ca le lug tsis xob tog ntev, lub nplaj teb yuav raug tshem. Lub nplaj teb yuav raug kub, lub nplaj teb yuav raug hlawv, neeg lub plawv yuav raug puam tsuaj, puam tsuaj, puam tsuaj. Ca le lug tsis xob tsaug zug, tsis xob nyob rua qhov tsaus tsaus ntuj. Ca le tsim dheev sawv lug tsis xob moog ua txaug ua txhum. Yog tsis tig rov lug, yuav poob moog nyob rua qhov tsaus tsaus ntuj. Nub Tswv Yexus lug koj yuav tsis pum, koj yuav tsis nov Tswv Yexus lub suab hu hu. Tswv Yexus hlub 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 txug txhua leej txhua tug. Ca le xaa txuj moo zoo moog kuas txug Moob, moog kuas thoob rua lub nplaj teb ntawm nuav. Tshuav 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 coob leej ntau tug tsis tau nov puab tsis rov. Tshuav coob leej ntau tug tsis tau pum puab txha tsis rov lug. Moog moog moog, moog kuas cuag Moob, moog moog kuas cuag Moob nyob rua lub qaab ntuj. Moog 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 hu Moob nyob peg roob. Moog moog, Moob tshuav coob tsis tau nov txug Tswv Yexus lub npe, tsis tau nov txug Tswv Yexus txuj kev cawm dlim. Moog moog moog, moog coj Moob rov lug cuag Tswv Yexus. Txha tsis tau moog nyob qhov tsaus tsaus ntuj. Ca le moog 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 hu Moob, hu Moob tseem tshuav coob nyob peg roob. Tshuav Moob coob coob nyob rua lub nplaj teb yuam kev yuam kev. moog dleb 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 rov tsi tau lug tsev. Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus hlub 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 Moob, hlub Moob, hlub Moob, hlub Moob cov nyob rau lub nplaj teb, tsi nrug luag muaj teb muaj chaw, tsi nrug luag muaj dlaim aav nrug luag kaav. Tswv Yexus hlub hlub Moob, Tswv Yexus hlub txhua leej txhua tug. Tuab neeg txhum nyob rau qhov tsaus tsaus ntuj tseem tsi tau lug cuag tau Tswv Yexus. Tswv Yexus lub sij hawm ze zuj zug yuav rov qaab lug, yuav rov qaab lug. Tswv Yexus hlub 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 Moob nyob sau roob, hlub hlub Moob moog nyob thoob rau lub qaab ntug. Moog moog Moob, moog hu Moob, moog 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 qha Moob, qha kom thoob Moob txhua tug nyob rau huv lub qaab ntuj. Tswv Yexus hlub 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 txhua leej txhua tug. Ca le moog, ca le moog, moog qha txuj moo zoo. Qhov nuav yog Tswv Yexus lub suab hu qha lug rau peb. Nwg hlub Moob heev, hab nwg tsi yog hlub Moob xwb, nwg hlub txhua leej txhua tug nyob thoob rau lub qaab ntuj. Nwg yog Vaajtswv txuj lug, tab sis muab ua lub suab nkauj hu zoo hu kawg le, zoo heev, es qha rau peb txhua leej txhua tug. Has tas Vaajtswv txuj kev hlub mas tsi yog hlub ib hlub ob hlub peb xwb, tsi yog. Vaajtswv txuj kev hlub hlub tuab neeg nplaj teb vim muaj ib nub lub nplaj teb ntawm no nwg has tas yuav raug kub nyab, yuav raug rhuav kom puas tsuaj. Yog yug tsi ntseeg, yug tseem ua neej nyob no ces yug cev nqaij dlaim tawv yeej yuav raug kub nyab tuab yaam, raug hlawv tuab yaam. Tab sis yog yug tuag ntawm nqaij tawv lawm los tug ntsuj tug plig yeej yuav raug mus hlawv nyob huv dlaab teb dlaab chaw nrug dlaab ntxwg nyoog tuab yaam nkaus. Tswv Yexus lub suab hu naj nub hu, coob leej ntau tug nov los ua txuj tsi nov, pum los ua txuj tsi pum, vim dlaab ntxwg nyoog npog nwg, thaiv nwg lub qhov muag lawm. Dlaab ntxwg nyoog muab dlaim ntaub dlub lug khwb nwg lawm. Puas paub Moob ua neeb, Moob muab ib dlaim ntaub, tsi yog dlaim dlub tab sis yog dlaim lab os. Dlaim dlub no mas yog kev txaug kev txhum kev tsaus ntuj. Dlaim lab no mas yog piv txug ntshaav, yog txuj sa lawm yog. Mas Moob muab dlaim lab ua cas ho tsi muab dlaim dlub? Vim dlaim lab ntawd mas nwg thaiv sab nqaij tawv, hos dlaim dlub no mas yog has txug sab ntsuj plig lawm. Ces dlaab muab dlaim ntaub dlub thaiv Moob lub qhov muag ces Moob tsi pum qhov tseeb. Dlaab muab Moob lub qhov ntsej txhaws lawm ces Moob tsi nov Vaajtswv lub suab. Ces ua Moob, muab Moob lub hlwb, kiv Moob lub hlwb qauj taag lawm ces Moob xaav tsi txug. Ces dlaab yog tug nai tug tswj tug kaav kws nyob rawv huv Moob lub sab lub plawv, ces Moob tsi muaj txuj kev ntshaw, Moob txha tsi rov qaab lug cuag. Es qha le nuav rau peb Moob, mej ntseeg tsi ntseeg kav lam, peb tsi yuam mej, peb tsi quab yuam leej twg, peb has raws le Vaajtswv txuj kev hlub xwb. Nub Tswv Yexus rov qaab lug mej maam pum mej maam paub ces lig dlhau heev lawm. Moob nyob thoob qaab ntuj nyob thoob nplaj teb peb tsi yuam mej. Yog koj yog tug kws tsim nyog yuav mus nyob lub teb chaws kaaj sab, lub teb chaws tau zoo ci ntsaag ab, lub teb chaws tsi txom nyem tshaav tsi kub tsi tshaib tsi nqhes, tsi muaj mob muaj nkeeg, tsi muaj pluj muaj tuag, tsi muaj kev ntsoj kev ntsuag no ces koj yeej nov tes koj lug lawm. Tab sis koj nov npaum caag los yog koj tsi lug ces koj yog tug tsi tsim nyog mus txug, koj yog tug kws txais tsi tau ncav tsi cuag Vaajtswv txuj kev hlub es koj txha tsi lug, ces paab koj tu sab, tab sis xob chim rau peb. Vim dlaab ntxwg nyoog yog koj tug tswv ces koj yuav tau nrug dlaab moog. Has nuav tsi yog has rau cov tsi tau lawb dlaab, tsi yog cov kws tseem hu dlaab lug nrug puab nyob huv puab lub vaaj lub tsev xwb. Peb cov lawb dlaab lawm los yog peb tsi ntseeg ces peb yeej tseem yog cov hov tuab yaam nkaus. Ib tsoom phooj ywg, Peb xob xaav has tas peb lawb dlaab lawm tej peb dlim taag tug taag phaab taag pheev, yog tau lub npe lawb dlaab xwb es tsi muaj Tswv Yexus tes txhob ca sab, koj yeej yuav poob nrug tug tsi tau lawb dlaab moog tuab yaam. Yog koj lawb dlaab lawm koj lub neej koj txuj kev ntseeg tsi luj hlub tsi hloov le, ces xob ca sab, koj yeej yuav poob tuab yaam. Ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv lub suab hu. Ntawm no peb yuav lug nyeem cov lug kws tub muab ntau ob txheeb tawm xyoo lug nuav tuab neeg tub muab sau ca lawm. Cov kuv nyeem rau peb noog yog nyuam qhuav muab lug tau le kws tej zag tau le peb plaub lub xyoos nuav xwb. Ces zag no peb yuav moog nyeem cov kws tub nyob tau tshaaj ob txheeb xyoo lawm, saib nwg puas txawv npaum le caag yog peb yuav lug nyeem ua ke. Mas nwg has le nuav, nwg has tas, cov miv nyuas, raws le kws mej yog cov ntseeg, yuav tsum fwm mej nam hab mej txiv. Qhov nuav yog lawm kom yuav tau ua. Fwm mej txiv, fwm mej nam, nuav yog thawj thawj txuj kev cai kws tau muab hab yog lug lug cog tseg. Lug lug cog tseg nuav, mej yuav tau fwm mej txiv hab mej nam. Mas txhad le yuav muaj txuj sa nyob ntev, mas mej txuj sa yuav puv npo ntau yaam zoo. Leej txiv, kom mej tsi txhob ua nyuaj ua nruj ua tsiv rau mej cov miv nyuas, es mej tsi txhob dlhau lug ua tug chij heev los npau tawg tug nruj tsiv qha rau puab. Nyob rua lub sij hawm kws puab tseem taab tom luj hlub, nrug tej kev qha kws yog qha rua cov ntseeg. Qhov nuav yog nwg has rua peb yog miv nyuas yuav tsum fwm nam fwm txiv. Cov ntawd yog yug cov miv nyuas lawm yuav, peb yog miv nyuas peb yuav tsum fwm nam fwm txiv. Nam txiv yog miv nyuas yuav tsum fwm puj fwm yawm. Mas yog leej twg ua le ntawd no tes yuav muaj txuj sa nyob ntev, hab lub neej yuav puv npo ntau yaam kws zoo. Yog le ntawd, ua caag muaj ib co puab ua nruj ua tsiv rau puab nam puab txiv kawg le, yeej ua tag tag na taab meeg. Ces tom qaab no tau lub neej lam sim taag, lub neej tsi zoo, lub neej txom nyem, ua lub neej quav yeeb quav tshuaj, tub saab tub nyag, lub neej koj huam thov khawv muaj na. Es yuav tau hlub yug nam yug txiv tag tag. Yug hlub yug nam yug txiv, ces yug tej miv nyuas yuav hlub yug. Yug ua rua nam rua txiv ces miv nyuas ua rua yug. Muaj tej thaum kuj tu sab yog, muaj tej thaum pum tej tug miv nyuas ua tej tug tub tej tug ntxhais, tej tug vauv tej tug nyaab ua phem rua nam hab txiv heev le. Kuv tsi has le caag, kuv has tas txhob nyuaj sab mas. Yog puab yug tsi tau ib tug tub ib tug ntxhais le, txuj kev ab kev dlaw kev nyuaj nyob lub nplaj teb no puab yuav tau saaj tsawg. Tab sis yog puab yug tau tub tau ntxhais lawm, puab ua rua yug ua nam ua txiv yug tsi foom na. Tab sis puab yeej yuav tau nrug yug saaj txuj kev ab kev dlaw nyob lub nplaj teb no tuab yaam nkaus hab. Es txhob tu tu sab heev, txhob quaj quaj. Yog yug pheej quaj pheej quaj ces yug tej kua muag ntawd yuav poob mus rau tej tub tej ntxhais tej xeeb leej xeeb ntxwv, ces yuav ua lub neej tsaus ntuj. Es txhob quaj quaj. Mas peb cov ua nam ua txiv kom peb tsi txhob ua nruj ua tsiv, ua phem rau peb tej tub tej ntxhais hab. Tab sis peb yuav tsum siv zug qha puab. Thaum kws puab paub xwb peb yuav tsum qha mus txug thaum kws puab mus ua neej. Qha le kws Vaajtswv txuj lug qha cov ntseeg ntag. Mas cov ntseeg kev kawm ib lim tam kawm ib zag, muaj tej tug ib lim tam kawm rau xyaa zag los tub hloov tsi tshua tau hab yom. Tab sis kom lub sij hawm ho peb yuav tsum qha. Yog lub sij hawm puab muaj cuab muaj yig, ces tsi yog sij hawm qha lawm no na yom. Mas qhov nuav yog ntug kom peb paub. Dlhau le ntawd mas has tas mej kws yog cov qhev no na yom, es mej muaj ib tug tswv, mas mej yuav tsum fwm mej tug tswv ntawd. Yog yug yog ib tug kws luag yuav lug ua qhev, los yog yug moog ua luag qhev xwb, yug yuav tau fwm yug tug tswv ntawd. Leej twg txawm yuav yog qhev los yog koj ua ib tug qhev noog lug, ua ib tug qhev sab ncaaj sab nceeg, ua ib tug qhev sab dlawb sab zoo, thaum tug tswv ntseeg koj lawm, nwg yuav hlub koj heev. Kuv pum muaj tej qhov, tej thaum kuj yog luag ua qauv rau yug kawm, tej thaum kuj yog ua tag tag hab os. Ua ntej luag yuav txais ib tug neeg lug ua hauj lwm, los yog luag yuav txais ib tug neeg lug nrug luag nyob ua luag qhev tu vaaj tu tsev, zuv laj zuv teb, saib tsaj saib txhu, mas tug txiv tsev ntawd nwg ua txuj. Thaum zoo le ntawd no tes nwg ua txuj muab nyaj cuab kev, es saib tug hov puas khaws. Khaws tau yuav coj moog ca los yuav muab rua tug tswv. Tej thaum tug tswv ua txuj moog es muab nyaj hlauv huv naab tsho tawm lug, saib tug qhev ntawd ca le yuav khaws twb ywm ntsaws naab tsho los yuav muab rua tug tswv. Es peb yuav tsum ceev faaj. Yog luag muab nyaj cuab kev es tsi yog nyob sau rooj, tab sis nyob huv aav los yog nyob rooj los nyob tej qhov chaw tsi tseem ceeb, koj khaws tau koj yuav tsum muab cev kag rua tug tswv has tas, ub, koj nav qaab koj qhov nyaj no lawm khaws moog, tsaam muaj tuab neeg pum es tuab neeg ho khaws lawm no na yom. Los yog luag ua txuj hlauv nyaj los koj tas koj muab koj qhov nyaj no ua poob lawm koj tsi pum os, cev kag rua luag. Tug tuab neeg ncaaj le nuav mas mus txug twg los muaj tug ntshaw, muaj tug xaav dlav, muaj tug xaav yuav yom. Mas yog le ntawd, dlhau le ntawd, nwg kuj has ntxiv rua peb has tas, kom peb ua hauj lwm rua luag ces peb yuav tsum rau sab ua hab, siv zug ua hab, ua nyaav npaum le kws mej ua tau no. Mas yug moog ua luag them tsheej nub los luag txhaj xaav them, luag them nyaj xuab moos los txhaj xaav them, them nyaj hli los txhaj xaav them rua yug os. Tug tswv nyob ntawd los koj ua le, tug tswv tsi nyob los koj ua le, koj tau ua lawm ces koj xaav has tas, hov nuav yog kuv ua ib yaam le kws kuv ua rua kuv na, es tsi yog kuv ua rua lawv no na, koj txhaj le rau sab ua. Mas ua rua luag tuab yaam nkaus le kws yog koj ua rua tug Cawmseej ntag. Peb moog khwv noj khwv haus, moog ua zug ua dlaag ua zug, mas peb rau sab ua kawg na, peb ntshaw nyaj peb xaav tau nyaj, tab sis peb lug ntsuag peb tug kheej na, peb ua pub rua Vaajtswv na, peb puas tau ua npaum hov mas? Peb ua rua peb tug kheej mas peb ua kaum npaug, tab sis peb ua rua Vaajtswv, muaj tej tug ntshai tau ib npaug, muaj tej tug tau ob npaug, muaj tej tug tau peb npaug, muaj tej tug tsi tau ib npaug. Cov kws tsi tau ua hlo le rua tug tswv ntawd na, cov ntawd yog cov coob, cov ua ib kuj coob, cov ua ob muaj hab, cov ua peb tsawg heev le yog. Mas yog le ntawd peb ua hauj lwm rua tej tswv kws tej num tswv nyob lub nplaj teb peb tub rau sab ua luaj, es peb ua rua Vaajtswv los peb yuav tau sib sib zug ua. Vaajtswv yog txuj sa, Vaajtswv yog tug tsim yug. Tag tag peb tseem yuav ua rua Vaajtswv mas ua kaum npaug, es ua rua peb yog peb npaug xwb. Mas Vaajtswv txuj lug yeej has lawm yom, kom peb Ua hauj lwm rau Vajtswv mas ua tuaj yam li peb ua rau peb tus kheej no. Tsis xav ua hauj lwm ntau, ua hauj lwm hnyav, tsuas yog lub sij hawm kws koj pum koj tus tswv xwb, pum tus kws nrad yus nyob es yus txhaj le siv zog xwb tsis yog. Koj yuav tau ua mas ua yam kws ua rau tuab neeg pum, ua kuas txaus luag nyiam, ua kuas luag zoo sab. Koj ua le kws yog koj ua rau tus cawm seej ntaag, ua yam kws Vaajtswv xaav kuas koj ua nrug taag nrho koj lub plawv no. Yam Vaajtswv xaav kuas peb ua mas ua taag nrho nyob rau huv peb lub plawv na. Xob ua ib qho tseg ib qho, ua ib qho zais ib qho. Yog peb ua hauj lwm le nuav ntawm nqaj tawv los yeej tsis tau noj. Hauv ntawm Vaajtswv los peb yuav moog tsis tshwm Vaajtswv lub teb chaws, vim peb tsis ua puv npo le Vaajtswv xaav kuas peb ua. Yog peb ua lawm yuav tsum ua nrug peb lub plawv mas ua kuas txauj nkaus le ntaag. Yam twg Vaajtswv xaav kuas peb ua, Vaajtswv qha kuas peb ua, Vaajtswv cob kuas peb ua, Vaajtswv qha kuas peb ua, ces ua ntaag. Yog peb ua rau Vaajtswv mas muaj ntau heev ua na. Ua rau tuab neeg tseem tsawg zog, ua rau Vaajtswv muaj ntau heev ua ncu ntsoov. Kuas ca le zoo sab le kws tej dlej num yug ua na, kuas yug tau ua lawm yug ca le txaus sab hab ca le zoo sab hlo. Ua koj le hauj lwm le kws yog ua rau Vaajtswv ntaag, tsis yog ua rau tuab neeg no na. Peb ua Vaajtswv hauj lwm, peb ua pub rau Vaajtswv no mas, peb yuav tsum zoo sab hlo ua, ua nrug ntawm sab dlawb sab zoo, sab kaaj sab huv, sab ncaaj sab nceeg os. Peb ua Vaajtswv hauj lwm mas peb yuav tsum ua le ntawd, tsis yog ua rau tuab neeg. Ncu ntsoov tej no mas txhua yam kws zoo kws koj ua, tus Tswv yuav them koj rau tej hauj lwm kws koj ua no lawm. Txhua txhua yam peb ua, Vaajtswv yog tus kws yuav them rov qaab rau peb. Tsis yog, yog peb ua rau peb, peb tsuas tau noj tau naav tau nyob xwb. Peb ua rau lwm tug peb tau nyaj xwb. Tab sis peb ua rau Vaajtswv mas kuas rau sab uas Vaajtswv them txhua yam yug ua rov qaab rau yug. Yog le ntawd yog koj ua hauj lwm pub rau Vaajtswv los ua Vaajtswv hauj lwm ua ncaaj ua nceeg, leej twg tsis pum kaav lam, koj khaws khib nyiab xwb los tsum, koj cheb tsev xwb los yog, koj mus ntxuav tsev dlej xwb los yog, koj paab lwm tug xwb los yog, Vaajtswv yuav them nqe zug rov qaab rau peb. Es tsis xob ntshaw ua yam kws luag pum. Koj thov Vaajtswv pub rau lwm leej lwm tug xwb los yog, koj qha Vaajtswv txuj lug rau luag xwb los yog, Vaajtswv yuav them nqe zug rov qaab rau koj. Txhob khuv xim lub sij hawm, txhob khuv xim lub dlaag zug, txhob khuv xim koj txuj kev txawj ntse, txhob khuv xim koj tej nyaj tej txag. Koj muab miv miv moog pauv ntau ntau xwb, rau sab ntso ua na. Koj ua tsis tau los ua lub neej ncaaj nceeg, ua lub neej dlawb huv, ua lub neej ntshab si pub rau Vaajtswv xwb, ua qauv zoo rau luag xyum xwb ces yeej tau tuab yam nkaus. Mas yog le ntawd, tuab yam nkaus le ntawd rau tug Tswv, yog koj yog ib tug tub qhe ntawm ib tug tswv los tuab yam lug ntawm rau ib leeg ib tug twg kws koj moog ua kuas tau nyaj xwb los yuav tsum ua ncaaj ua nceeg tuab yam nkaus le ntawd hab. Cov kws yog cov tswv kuas mej yuav tsum ua yam yog rau cov kws ua hauj lwm rau, puab cov kws ua hauj lwm rau mej. Tseg kag tsis txhob pheej has tas koj yuav ua nruj ua tsiv ua hnyav rau puab. Ncu ntsoov tas koj yog puab tug tswv, koj yog puab tug tswv. Tug tswv ntawm puab tag tag yog tug kws nyob saum ntuj ceeb tsheej. Vajtswv yuav tsis saib ib tug muaj nqis dlua ib tug. Vajtswv yuav tsis fwm ib tug tsheej ib tug. Tus laus tus hluas, quas puj txiv neej, me tub me ntxhais, tus muaj tus pluag, tus ntse tus ruag, txhua tug Vajtswv saib zoo tub yam nkaus. Txhua tug muaj nqis rau Vajtswv tub yam nkaus li. Tsis muaj ib tug Vajtswv saib tseem ceeb tsheej ib tug na. Yog thaum peb paub li no, tuab neeg nplaj teb los peb yuav tau saib taug tus kws qeg tsheej plawg tub yam nkaus hab. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txuj lug nuav, thov Vajtswv foom koob moov rau cov kws tuaj pum tuaj hnov, es muab mej lub neej, mej txuj kev khwv fij rau Vajtswv, muab mej lub neej lug ua hauj lwm rau tug Tswv, paab Vajtswv, pub rau Vajtswv, rau rau sab ua yaam dlawb yaam huv yaam zoo, yaam kws Vajtswv kom yug ua, yaam Vajtswv nyam kom yug ua, yaam Vajtswv xaav kom yug ua. Vajtswv yuav muab nqe zug rau yug, Vajtswv yog tug yuav them rov qaab rau yug, yug ua tsawg yug yuav tau ntau ntau mus nyob Vajtswv lub teb chaws. Es thov Vajtswv nrug peb txhua tug lwm lub sij hawm. Yog Vajtswv tsis tau lug, peb mam rov qaab tuaj sib ntsib dlua. Ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm ntawm nuav.